Hopeson for GC News. Meba Obibia Akwaba. I had the latest hot and qua Eramede Bremo. And so you subscribe to channel idea, Bomodia say over subscribe. The way I say over click the subscribe button. Now barely notification. We had a video for free be upload when the first person was a become a video. I feel we are now like video. Give us a thumbs up. Now fee share ma ofoforo so na when you be here now and someone ekoso ewo Ghana memo ano afi yembura ye someone abetoye pono so yenti eye nkomo we ekoso yi momenti sa report yi because as Alaska do mo ye na ni ahomaso no so wote NPP constituency mu a wo be kire papa. That's right. Me pass am your president and am me wo appointed authority be mu o hia o NPP MP bia constituency bia mema munye nsu ho ekwai no light niema munyum ho na mumie other places mumiem mumma infrastructures ni development nko ho na mama ni raise amamu say yes aba mamuo ye ne ba mamuo ni cash bia kra ha no mum peke force 3 na ka mum say omu osumu on transform ashagi so mo Getrude Torkornoo mum make sure say be say akopem say Ghana metima gi ni nyina afa mum make because ade na mum yes Asante region ka ho no one piece bebre wo eso mum mia omo pa we make sure we miomo pa ma development. But amamu sana kete. Amamu. We are in Africa. Africa ni bia ni wani timi white to aida. The timi nyina white. We are there kwa tuntuma na kokko na baby. Ti use that and no na mo fan strage. Me nkrofo wo mo nyeni papa o. So mo ba no say sa baba wo ya mo call a gift or warrior mo penachi. That's right. No atima ba no betwam. No no say do airport. Near the camera sine so. No agenchia wo say dwenanum. Alaska. So onoba no oba no person otchere say Alaska. Ade na mo de shame Alaska NDC your door baby. NDC the niema bi di agro. NDC o mamwo no person bu no. One person mu bu no say sabia nyado. Assemblies of God pastors. No. Ababa we see airport wa national security car mo man so a window mu na moto ne wura. Else mo man sabia onyan men's straight. I'm telling you, else man nyan men's straight. Na honne because one say confidence be rough because I know man be di on them example the baby wo ya na so betwanya are ya straight no so I don't know Alaska sa baba we ne mo gya no na mo airport on na mo na NPP phobia ko cha no mo checha no mo boje so man no mo ma enkrofo with power na ye de ma obi ni mo enkrofo bi na handle power no and no say na me NDC gurus bi mpo na TV no mo hwe no mo nyina nsere na ma dwa kra keke but I'm sure na appointment na muntimi ni boni ewo mu a we are ready to do that way on fama ye betima ye bi o mi won de kronti obi asan akum nipa ni ase ensa def ayi warrant man ye nku emo ni tu a obi asan sa me kojo ye bo sign it's in the Bible do twitu no wutu ano that's right etimi de ma mi amesanse enkoku no ababa wo ye wia ye every month scale kwa baba wo ye account on nkrofo account mu anya de ketewa Moja Mustafa, ye parliament ye debate. What once of fairness. That's right. Of fairness on young ministers another crown 4 take care moto. What Jan and a B, where you crown 4 or tifie. I no kwanya no so the aban kokko. Na what the aban ko the poko baako. Na wa kokko che osnoba. Tambe no osnoba ko ye ono ko deputy honum. Eti de mo odu bia musuro no. De ani wo hu bia musuro no. Nadmo coordinator, your friend is a crampo. Chase. Nadmo coordinator. No. So no so call her. That we make up the previous. Chief executive Omko National Service Secretariat. What must say? So when Panifo wing now Ghana near Chababawa way. Ababawa way aba. Wababa to Ghana must say Jano. And there was also coffee by report to one no mere times of by report to. Woko NIB hono Alaska the money yan say wo ba power say the be hu be esa hu ye hu NIB woko Alaska me ko last week NPP for no kwa na das omuno mugu amo na omo das guo me see wo mampani me so tie na ka desk kakra bi so obi cheche wo muno mugu no mutie omuno to no taking charge na ka san ke ma different people na gu a enka Abronye be ba kofie akwa ko grant interview adwananum one day. Now, Abronye di 1 week. What is wrong with that? And the punishment, Bernie said the man. Touch, you ain't been touching Bibiana.
eniema nkofo na baba wa ba na okọ ene also home say next week say no be report o ni ya Jáil no na mama o man pani say o adabraka saa niema we ni mu de o munye no munye ne ye o yenim say mamu won de mo reset mu ni pani nyina. That's right. Kamu hwe na bi ni deserve say so mu film dudu rewura de nya kete is important dudu ese mu mia o mo esuma se dwanom no modi ni fefefe ni ekoya nim what ma say eni kwa asa mu gugum ho ma saa me nkrofo yi saa me nkrofo nyankopon ada roma na ayi o mo so ayi o ama na o makọ bench. Oh, that's right. Ekwa mo di afa so kwa mo teti nipa alata kwa de o mo ye nipa na se ne Nipa mewu e wo mo nsa na. That's right. Enye nipa ketwa enu te da bi e kan ne abre dan paris no eni se ameka won se bugina po won o jam se we debate. That's right. Da man go te alleged nipa security for makomako 8 7 ayira ye nwo mo ba ko pe ne hu ni fru e won consult on ne nam up to now asem ye ka won ntimi me defend da abusuafo ni su edi yaw zankofo na tima ayira e wo ma ti boni enkofo we edi na Alaska se Jáil mo se ya bibi ye me Alaska me sam top me battle de ba me Roma Alaska Akufo Addo ne nkrofo o mo deserve punishment. I would deserve serious punishment. Okay. As you Jáil mo Alaska was a funeral home be we hacho. That's right. Transition. See we India. Do wu abedem no. Next office wo si na ne maame ne papa na wu akogum. Once be wu adam. Asante Bediatuo nyandia. Wo wu obabi obi a obeda sa ayinim Asante Across no. Alaska wonum say every Saturday won't be free hacho. Enko atomic police station ho. Ekwa ni si totally ekwa ni ho. Me se be 2 weeks be am call because me project we on. Alaska this a kokofa dombe market. And say what remember. We the upper try say obeko. We be di be 3 hours within that short way now. Because a man for a funeral we no chese omo dey block am we hwie nye saa na block. And NPP for take we kan no mfi. And this ya ba I was making sure say be ye fi ho. Yeah, be at the end they say ye fi true when enunti position kram say marketing copy why you have funeral something no. Say oh ehun see you. Much we. Nadia. For your registrar. Registrar. Much registrar. Anya much registrar. Nadia. Mock. Short Mufa. Mortuaries, funerals, and mortuary facilities. Okay. I'm with you. Nina, at the end of the day. No, a registrar. Nina, at the end of the day, you are much. Registrar. You're trying to short. No. So, Alaska, the Americans are NDC company for. South Funeral Home near what Sakwan so no dear. I'm no mun fee walk crack. No, no, the bad from Fanya for. Said do mo ye hono de emwa ne man hofo ne bre ya jama sa de wenyi ekoso NDC abana Alaska so mo jeje Akufo Addo nkrofo na won be sa rofo esa o Akufo Addo lose presidency say na akọ ni ma ne fie ho nyina won barricade no mo de twa ho nyina hia no ya block kwa ni nyina up to now omo mo ti area mo nyina timi nko ma adentia men won mampani jomama we lose ye less than 1 week baby ana woti wo cantonment ye clear kwa ni nyina ye sabe tu wu fifio wo ko hide dan ye gi usika ya amfa dan na ama anse na wakopa another one eno mpo ye nke sabe tu wom ti wa ba de na mototo ne ma no mani eden ati mo janko foi one director of operation no o dabi ana make us enko for racial for there and sure 6 months ma wo oh that's right me count 9 minim ko for be 3-4 bia wo sure mo performance a racial for de mo nya wie na just a short time nti ne ye mo because we say how be mori no no dey timi dey obi bam woni be mo 5 minutes was say in film you put us Kwaku Annan sand njan go afana ma what ma minister Joma ma be the same to be nkofobia film what ma enu ntimi send disappointees empanimfo no mo ka bi wo mu no bevrom ni adade killers no mo wo mu no omo fo mo ni hwe eniema NPP fo ne ye eniema omo ye omo benefit mu a ye affect Ghanaians so much home no transition Ghana for brewa Tommy Junctions dodo Friday Saturday won kon wa ba unya ba bi mfa me wa da road na no na kwa akwesi Kumasi dodo na de linki Kumasi road no but untimi nko e na dey just imagine ko fa domestic market won ma e ho dey market wo
eso hompo no go through bi abedi 2 hours about 4 hours it be ko use no sa na ye ko ya na ase ba Alaska. I think sir we will advocate for Saudi we now give us less than 1 month. Minim say no dey empany for be yan waduma eti mama ni je any ade na Alaska minim say me ye no me nua na ba so bi That's right. o chehine task force no no po sa be nan so ye no nem say sa niam we nka we ye ohina we ye bibi side sie ukwa Asante region mu wo bi pa otumfo mu odo si niam ni bi but ye mani pampo hu say sa nkrofo ni do mu ye adwuma no. That's right. Ye do mu sie emre pamu e pese ya ade no ne do mo fasuma se ya ade no quietly won hu anyway but we yi nanim tise o tumi bi. That's right. Yeah, ohini bi ani tumi wa Ghana ha o. Ase ya duadue ba bi se hweso nipa na ho no hweso se be aboni bi nsi ba wo ni tumi a otumi ete task force o mu kura tuo ni ade na watimi asa ababonten asa nya akokoduro ababonten abekese wagu first one asa ri wate foforo ade ne ha wo hini we ya gigi sa wo hini we so amana che do mo compare nkrofo aman sa wo hini we o kasakra wo de okai o mampani Akufo Addo time no obi ba be kan wo se wa Ghana wonte Ghana na wonimu amamuo no wona ba criticize Akufo Addo Akufo Addo amone mo obo papa we ennenyo no a NPP ba na him fie so say fie na ho nyina bu ni nyina agu ene yesi ni foforo amanto officer no anu no eto ba ye de ope o mampani John Dramani mama enu nte we kan makati kan operations sa niam we nyina mo djuma o Anno no aye for you Mustafa Bandi. yes na Mustafa anya na djuma wono wo ye Agyarko Deputy. well deputy It's all within their office. yes but boss angaze kwa Africa it me obi deputy minister no obi ato ne dem o boss kin maloke me pam no be adwuma ko fie Tie ochi hinti we. Yeah, your editing, yeah, penny for another. I mean, just suku or suko. Oh, sorry, I was back where I'm saying. Now, my one year two on for say, I'm saying, no, Bani, I'm 100 cities to M. Wow, that's you. I become that's no, and now I'm a free SHS, no. A bedroom, who could bachelors now proper form. Intermediate. Ni woman me back kan for so kwa de o kan say yenyan ni ma papa ma ye ni so de ne kan che say you appreciate ni wa yama o man Ghana na ye so no mu emmo no ho ban atembibie no a aba obi aso na o kasa no nkwase fo ma ya titu yi a unye pani ya titu fifie mu asori mu a unye pani nkwase fo ma tembibie no a aba obi aso na okasa no nkwase fo ma ya titu yi a unye pani ya titu fifie mu asori mu a unye pani sanye se kwase ni na wo obaifo ebisa mi nim ade a papa Alaska me da ase so ni onana ne kan onte oni de oka so ya panimunti na sabi utifie na odi nsamfo akola anka na nya na panifo nsefie amamuo bone Akufo Addo ne wa mu ka ho bi na mu bu man wo ka say amamuo fu ya na mu bu ne agya mo se ye nka because ye kwa sorry eti nka ye ntramu ana mu wie ye enne Ghana ska nyina mafa no sa na mpesa mu ye no so yes I was na wo ye krase ni ba Krase for ma afa osa ye befo na onum jimi ya wo ye nkrofo nim sabi o kan kwase asem sei no mo sa abo mo semu ama no ebe next am nka sa asem ni biom wotuma se wono so hu se ni suni ne ba ya won so da di ne niema wo ye Akufo Addo se Akufo Addo amamu papa obu joma me ka joma mata wo ka se wo fa esentrafo di nachi and also okọ rounds for the roads ye wo area say ya Akufo Addo ba hu so ye bi na anu ya o sa de aba out to say encho be sa akọ rounds akọ check roads sa papa we eni kwa say omampani mu di me da me Alaska position o man bi na say baby me fall me side pa dia me ma chance ma ni kwa sasem o sami yo hini ti me ma sorry afan for di machi ye twa roads the about papers ma be yeah for what me I will crash on the road with shock so we yo hini nanka for what amamwo di ebu muni mabusu afa bebu mo bebu ase no de mo pe na mo di ye ya ba na etoto niam yi a wonka bibi papa bi am for mo de bone kwa na aka for mo wetin say we ayo hina won at tax force asa egu no ate foforo na me de me hwe operation for say ekwa be no mo so do mo be fa so ne mrantie na wo mo ba suhum ni ade nyina o but onem is the first time in the history of politics ewo ayensuwa no because of sansase no mo gigi na joma makoti
ayensuanu for tuaba e ho ye typical MPP Jomama winning by 1,000 votes. Just imagine. What about it? Enti wa ba na do ani ahwe se enia den dem a utimi winning sa vote no. Ade ma winning because of bia e kwa bia ohene de wo mo fa so no. Two best o yento to ye. Wo last wo si so hum other place wo tie news a edu ba people wo change the tax force. No mo ba. So ya ba ade wo pe umpo ye sa de ani afa. Mu di Abronye about to che. Ni e Jáil ni eto because na Akufo Addo to ye ba ye 3 months ni emu ni ewure ye sell mampani. Wamu make sure be mi omo ho wamu ayini edot do nyame som ne dot do Bible in the Old Testament no mo hwere new one be ha. Let's go to Old Testament and there be I believe in Quran there and there be bia da so te there tie na wo bi wo bompa kra na otuo hye ho na skada fom bia because I have to be prepared for and the crab be few animal na wo chi beba it will be offshore for wo bompa no na ni tuo sen ho na skada nche what e twere no oto eso bompa ze nyankopon be ma obi ahụ atọ no etimi se wo mampani so mo ye make sure that ankrofo be tey mo down ye be mo hu so man no ye ne ebu o man no se o man ne nya emu na nya emu ten mama mo ya we se ye ba ne biem Alaska and this way your mama dey say dem catch say bonus we nka ho election because we nka ho we nka election no ye wie we ya ada half for be bow so one be bow and ye 8 years ye wie na se voter for so be ba no be bow another 8 years ye wie na quite 20 years no afen ye be collection afena ye be collection we ye the prapra kwa ye inform ni agro and the elections na no ye no mo ko na no chi ba ye na baba ye se ni we baba ye se no ye no collection ma hu selection hu ano wani baba so no ye no wie Uganda ye bo heavy ye be ye heavy ye wie and ye performance Alaska me to catch your mama performance or be this election the next one have for neighbor it's so simple smooth level ye na ye ko ni sa obi a wo de wo bia wo nsabeka mo se go buy no se president buy na niam de da form din make na me show bo se na 3 months away anymore bia na office ho ni pa di krofo be tu america ho keke se krofo so akoma BP ni ade ye do twa down no round crown you abefa wo because wo mo chi Kojo Kyeremanteng former chief of staff ye de ni wura mo ye nyina wura inside headquarters no ye nim so mo de ne o se no mo de na pia bonti wadru ka okudi de no ye tie so mo de duro no mo sa de na pia papa no ye yi no ubusa de crown timi mo se ye friend Kojo Kyeremanteng e wiase nyina afro ye chi o mariwa de ni phone afternoon ntima nkoje o mariwa de me ne frame na nko be no otima ne ka no kra o mo je o mo anya de ade gadu am sa de man bi oh some say some say ono ane dia the papers no dey buy e chopper wa pani ade afedi ode ato ne we ni start ene nyankopon ada Roma ene nyankopon ba mu wi ade awie ni agia wo si nyankopon ese ro mo evangelism o man fi omo wotima se afa obi timi ka se nya anuafo woni wa na anuafo we are one family abu gina bo ka se because ni nia John ti no we so an as example no abu case ho abu da ma ngu cases ye nya yo you be make sure say be move ten out be example da mo forget 3 months away animo e konana enkrofo be demu rough ebi ko when your police station issues oh but send na mu ni de Kwajo wo betimi achi nana ansa na be court after 48 the hours first 48 no one hwe ya trauma bi abefamu no ye do ko 10 years kra nu na dey say ye ntouch ni pani ade ni anya within that 48 within that way no uchi obi a say obi a suspect na achi na ye touch ni dey fi fa ne be nana ye do ko bia na won wo de omo ho na edan no ye authentic say we ni asa short na ba normal level ni e de kote the same room rotie bia do na wo ko ni nyina so light ebom ni bia wani bebo eti do ko last one ade obetima ya ne so obeda ho ni aso light amount eno ko 48 hours beba no ani asai eye normal I'm telling you ye cho mari wadi abekoko be no hye sa ba shit blue and white ni bia pie side eno ogina ho street bi wura mu na koma to no we say ni nua bam wotima aba bia na da no wuram ye bokoko kwa wonti o dade do no ye de hama krabo man to the other side me am ko beli obi agi me phone so afene mbesu we do ye de me ko first second na me ye wu wotima say ti ba bia me ko da no hyemu no first second no second mu tu ko third and fourth one mu na ye no wawie ye obi amfane nsan kan nya hwe ho and a light wo ho no eno kwa enough for you 24 hours and 48 hours ye wi na ro court wani say aso ani answer obi amfane mo woni wotima say etiem for mu ni agro say do mu di agro na ye bibi enye na me shobo send this for be adwuma papa because option system dey kwa
bibia be ko kama ya go obi kura din say wanted kura so I traumatized no and so we rabia na dia won pie obe wa we say na smooth na no parliament and they say one ayi Kenoforia tie is traumatized because of that why ya chichi grofo papa kura no mabobra papa e kura do mo komu or your former finance minister please obi appoint obi na man appointment no. And your former finance. And today when any party say ya Franco so ngodi dream and go for your former finance minister o mo tifie o mo wie ya from ya nyatwe ada na nko ade. You cry former finance minister wadem pen. Wadem pen. Wan pepra mo. Ya ma ko former mo so na nya de ketewa. America do mo tuye. Victor Somios wan podo ko wu ya na me boa. Wotima woni ko wu ya. Oba na obewu ye. Wotima say me ne wo ka say NCA TV wouldn't so that to them. Okay. See if one. I see what does them. Wouldn't some panic or no order dialysis too. Wow. I'm telling you, Akufo Addo nipa boni ntino. What we for papa we. No one wants to say no about bra. None bra bo one more. One one with the machine. I checking na enko order so them. Ya buy empa ye microphone pe nyanyi do. At the end of the papa dey no here. Ya so nko to nsuo. En wo kwa or dey ade nko to onsa. Ade ko to benso. Anamu yusu. What ma order so them. Na wo fi we are fi nko. One no or that where mama wuni machine bi e be kwakozi o de ayama kwalebu every day one be nyanta adwuma no ye de kwa no ano no eto for Atta don't forget say we one be kom nyina be ko obia be ko bi eti mu an ye frem am mfa mu ni ye no mutam aba chief of staff ne ba one time ne ba na asay no what is aba me woni report what woni aba no me won for testing report anka we be kan ba na say ni chief of staff ne ba boy your friend na say ne ba boy ne friend na say what say me who say 40 what was it go no report aba e the chief of staff an kodem aba bedem what was me see anya wo ya anya we benya aba etu obi benya obia ne de tina na me show mo bo so obia anya di Ghana de we da from na no ano no ya no anya ebone me ko kan asem keke e wo TV so south is na national security for per match me because the 2 months e wo Afabu apartment ye de makosi uko di 2 months oyi e wo Afabu apartment Afabu jiwa Yakupon Addo I say udwane na kacha ko mbekume ya ba me fie more than 10 times ya per match me nana anaju da suom no bi frɛ me ma me hint no bi pia me ye course ene ye ba be fa me what man say eno de empanifo ya de ndisi empanifo eno mo bo ame ama me di almost 2 months o e wo ogbojo Afabu apartment me nko a ya do she baby me shedam nko ame kwa 2 bedroom and hall bibio me kwa ba ya me number when they are tracking nti o mu an ma mama different number na makasa radio so na TV so ba ko so ba ya me feel okay kakra na ma yesa me ho obi anche me ese ye pe ma chime tie ma ko sie na nipa bre ma dwane sa de o mu nyina na me nko am hye ogbojo chese uni wo life na say wo hu abusu ni hu obia me nko am hye okopem se empanifo timi kan ensem ama ne ba fo mu a yesi metuma pie and Ukraine dim them the pie that day PM say radio show say ye be chime ana ye be chime ne nhwe sa no mo ka chime mra ne ye be chime ana me ye ne ye Jáil kama ni nyina chief of staff fremo opare ono a enam ko kan asem no ade ana ayawaso we so gon ye registration ne ye enam kan ampa so ne ye register de wo fie kama what ma say registration ne ye fie kama asa ne na najo abagibi bre no sa na ne ye no na me church mu na obi ahu ba Ghana ye difi ene ba bia dro ni kwa say ye o mu no mo de kum akwa na mo ko pere mra ne pepa na ye bi ngo no se bia na for frɛ o mo frɛ ade ko no pa de because asam na wo kan no e security issue o pe obi a kina na juna ba ba che 1 am to ma kunipa ade na mo ma anopa na awia me fee less than 30 minutes at am no fee e be fee through another lane so less than 30 minutes ye me fee nyina ye rumba bia me ko so me hunya to man fa me car no the car ni si o esima tu kwai enti what ya say want me to sika mo pa mo fa car nko na car si o sam be na ties nyina ajojo we mu mo punish ni pa say na mo di aba na ye be punish mo kakra mo mna mo di ku punish when dey be ko so because you see last year no they see this year pepe obi anya obi anu and obi ani mobia to be am to the team say the aba mo the ball take be ba pepe what man say and this for we mu ayi say do agongo case here na say ato agu ni ade na say wo hwe ka mo ball lawyers ho ene niam anya de keto o ni nyina mo atwe mo abo so sa
and then na me kan we bi wo so on e ko share bia ne say cells 2 days 2 days na nka bi we kedo asade de nipa share cells enkrofo afamu o asade de nipa share cells normal thing court no ya no ne court and one of ko share cells 2 days yakoso light esi so enu so uni akoma na beba na de ato ne ya de keto awu wotima mo ye sankrofo we nyina abrekra wonye ebone bia ye wie ne musima ye bi ne de mo ko a musi da bi NPP fo mu nipa 80 something or 90 mo ba se enkyegi kanu fata e ko de Ghana e fa to ska 7 ade ade nya papa na muni mo nyina nya parliament nya MPC a na nessa bia busa be na se OSP asate so person na adwuma go first ankunam ne no onam se nkrofo ba gina na chi eto betima ya adwuma no nya enu nie na mo fanto mo tim se adwuma we be ko so kama haj void dia mo kan e ade bia so simple so mo dia no nya sa ye bibi dia chemu that's right ene enya bibi nka se e kwakota ho for permanent be eye we Akufo Addo asare okoko promise obeyi ya sabiam nya do was ono Akufo na adwene adwuma na kototo ne mate as president otiso a ko be hu se Duncan Williams enya na asare Sunday Sam Kwanchan kranya na asare Sunday Some banner shaka tidran me buy to correction mafako. Osofu bia ni obeja na soro wonta. Etigisi e ba soro one day bi national something na baba ya de no 2% we mfa so be ni ebenya fiso. Mfa so bia ni ebenya fiso ade we so. But haj a year a village omoye. Yes, be see aden like almost hotel. That's right. What am I say? Eto upon say omumpo ni yebde e ho man so be betu akwan no. Ye betuma say you because aviation for property and some property no moye. Ye airport company what am I say? Eti ade na omoye no. Almost it's like a hotel because car omo ba omo de omo tua no ebi no mba e no omo be omo sika mi ya yi ne de aye eti omo ni honum kra betimi enkofofofo bi zumpo organization for ebetimi dia rent omo for those people Ghana be nyesika Ghana de pesika wo enyo ade bi aye yama Muslims e kwakosi omo mosque omo esi omo headquarters what is Ghana na si ye de sika akudi no omo ani Kuwait for ni Arab for no mo boom chief imam ne nkrofo no mo si ba akure si wo kakraka no enu bi ni Akufo Addo president go si ma nyankopon so mpa akofa sema bai ensu akota mu what must say enwa ba wei dia omo ye ya de aye ya mimi kwadwe abu akubi se bedru emre bi mpo no on be offer individual wo tu kwa betu akoda wo da hono ma no atua ka na wo etu ada na sabia mu sabia nya mo compensate na ma mienu ene won se Muslims no ya na edin so be cheche mo niam ya no mo pe those things etu ba no wo be nya sabia mu sabia nya do enkrofo bi o mo adwene nya adwuma nipa bebre wo dan people for do na adwene nya adwuma enu asem sho me ba nya no me ba meti o mari wade before man chairman wa wo nipa just adwene nya adwuma na body na ebre adwene dan team nya adwuma na body na ebre do what the way compare ade we no wo yanam and do mari nim nyansa ayi amna papa ikokotu en fa so be na wo so we mo so mo koi nipa 5,000 so mo ko say ya jiwo bia 62,000 multiply by 5,000 620 million small money and yaje ye wi a profit room ye use profit no ni emfa start foundation emfa CBB e be duru so biem ni asa du ba bi sa be ho ani awi ade no we ya just ka o ani ade ye bibi nye se ba mo de na mo ye ni free no wo compare sa ade we wo NPP from pani for bebre be wo mo ni sa papa pani mo no ntobrogu ni nipa wo ni ntobrogu because yeah we enkrase ye nyina ntobrogu pani mu dia na ni abodua I why why ntobrogu no adma ko ba fi enemy ba say won to me radio anopai okay can sabe kwase asem sa empani for fanche na eti for sa niema we de wo lamba se kofo ade na moti santi mo adwene nya adwuma eti sa wo NPP ni na yan this me catch yo no ye de this e chu ya de na nya be ka wo oh that's right sa appointment na o mampani aye me ye be ka ne pepepe ababa wo bi a 10,000 quarter account bi ya ma meka that's right so later we find na say enye true what man say yes we going to be conquer for $10,000 or so bibi now fan ko different way $10 million so fan go to account bi ya call 1 week or 2 weeks ni e Jáil say because of your point of John Dramani mama ye ne buy no one one ka so ya de na nya ebeka what man say etimu ade na omo ye no e Ghana na be benefit nya individual bi Akufo Addo de ende oni nyankopon pe bi ho na nka de en e de na ye benya fa so be pa na Ghana benya fi ene secretary scholarship secretary ni na obubuta niam we nya to Malian embassy judge see die bebre obubuni nyina to gumfa so bi amazo se amna we kura wo kata so kekekura nya adwuma ketwa wo e kakese na omoye no mde ato so at the end of the day nyansa ne wo fom
enti ne yɛmfa mo de ne nto nkyɛ na we minority de minimum de kra ha mo me am nkrofo minimum de kra ha mo number no eza mo tran mo check number no de nso o number no nso one be to play afi ha so they call US identify by 500 mo see A16 na 18 say STC am ayi ayekun ka na A16 says say am na ka 10 am chief executive watare wan hwa de ba ko be adwuma saa am na tete what man say the same thing eye there na mo ko we ye normal thing na woni ayi enchechemu na NPP di eba megiri wan na mentiase wo mo say previous administration no wo mo so kwa the same way no enko mo de ko branch champo hotel ho okay NDC for no so wo mo ntia wo mo nko ho e ma speaker mpo gitu wo mo nko ho by then the way there wo mo choose some the voter regi because of NDC for on majority wo mo stronghold nyansa be na wo we mu we stronghold individual bi dia ya yetimi bo bi din say samofo for dia na seru nkatia dia branch champo enu nya na te parliament ni asa de sika nyina amaw ne waje ne wadi conflict of interest ade ya jimi ana na NPP mpanifo ne o makota TV ni radio so we no de justify na yeyi enka mo ye mo so voter regi bia entontom ho ana ntutu mebi ho ntie mpese beko mo fa bibi nye ba ma mo nka se we ya nkwa nti ya nkwa ha amosi MPP say omo cut down cost na won so man sika na obi bi say na nyam na mo so mo sika bebre no man na ko ye no ya mo cut cost on what basis entina ko mpese mfa nkwa hin wo tra na de ko kimpiskia wo ya kimpiskia na ene wo de ko ahonom de na ne bo odin akra hin fa ne yin ha e choku wada ne po mu ohye ti ya ne etu wo mutu kwa ne office system no makoba bi eti e planning ye eti mi minority for no ye on beba power o me dem ma film because them nyan this card am no more with them I say we film ma film me ko permanent me ko me ni obi so the maintenance some beba power pa me ma show mo border dada say mama no beba to so Emma omunim on magbakosem. Yes, and omu ye ma because ya won kolan we nu. Wo mo de agi so mo so sa benyini wu. To mo ma ene bet to NPP ba power. Na no kwaje o mo sa change din no. Sa ba bet sa be nkwase asem we mu amaba bedi. Akufo Addo bia me ka ti koto fi ni ena de abebu amamu esa amamu ofo sa ato. Mo awia nka nania ma se ya Ghana fo nyina hu se moto ate. Obi ahu party amoye obi ahu nipa amoye. Enka moato mo bo pe leaders o mojo leaders o munim nyansa bibia asomdwe mu wo be hu sa na kama bere mo no motima kofa no motima back maybe 20 years and 30 years but the mo ye so menya obi ama na be lead party the Afenyo Markins lead am ye mu hwe na moto ayampia sa ate se mu be ye bibia Ghana ye sha ase bia se na no de ma na ye me de ye yusu mu mpanimfo ne ma appointment bi ni ade ena mo ase o ma no hwe ne o ma mpani John Damani mo ze kwala na mamu no pa sha ho brase ne de omo aba fom mo pese mo reset o man no bibia da din bibia nko ye bia o kape no omo ani aba mo so omo ye mo tutu ni sabe o man beto afa ne ntoma pafira wo de compare o ma mpani John Damani na mamu ba akro ba no anyway dabi we na akwati se satam na ni je woni mu eniema bi ni mu ase emrantie life bi no no o president na woni mu enne hwedu ana suni ne baite hwedu ana ni dafom hwedu ana ni abre ss be Pentecost the bi o person build asare Miami village ground for Bojampa na ni abre kwa bi o be so e be fa Nyankopon so bi e be si asare be esi that's right sa no papa yiye ahun brase bibia mu kwa stop bibia no ye bia ene yadim do de ti mun trasa mo nwine se no ade ankrofo yiye de esi etu etimi koyechi ansa ne abaye ni atoto niema yi ama wo bi eti se ye party ye no na esi agia mfom so bitum ene tie chairman sabonsu wono so minima duru akonom wo to ayampia sa amfa so bi ani pani so kire kwa mfa so mo de pamo me da de me kiri kra ne nyaachom wotim papa pani mu a party sanke be se be ka no kra ene nka so mpo na fragbera that's right because see a shaba bi o fini de wa building wa kodu ba bia watimi atra hono mo sa ye nyaachom sa kakra no kofi ono gbo mo ba ye kakra obedi ntino wontimi anka no kre emra mo ka so mutu anipa 90 say 80 MPs ka so mo ntia se ade na wontimi ama bonti say no way I'm the leader ye nkenyi leader sa na bibi na nka bibi atoto ye wa ye diam ya pamwa mo akotra fie ni ade enne na aba bonti abekeka sa ne ma we e be party ana na party in Alaska o me catch me microphone say san ko be bre o mo ho ase na ko mo ni NDC for na timi aba aye one
nenko makrokrom no madada omo no motiwa no moya juma yo waiting for winning and someone abeto yep no so mika say so when you subscribe to channel idea bomodi say over subscribe now feel so wa like video and give us a thumbs up now feel share ma oforo so na when you be here na wo and somewhere koso e wo Ghana me mo hanum ozo betimi atchere wadwen afa eye somewhere nyina ho e wo comment box ni mu beti minka biom in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.